PS Store. Dan ini real ya teman-teman, gratis. Oke, semangat buat kalian yang belum menang ya teman-teman. Kita buka dulu. Ramadan berkah, alhamdulillah. Tada! Kita dapat stiker dari PS Store teman-teman. Makasih PS Store, berkah selalu ya. Masya Allah, aku dapat stiker. Wah, dapat kaca juga teman-teman. Makasih ya papi, makasih PS Team, makasih semuanya. Semangat ya buat kalian yang belum menang. Wah, aku dapet parfum juga, Masya Allah. Dapat stiker lagi. Terus dapat parfum juga. Alhamdulillah ya Allah, Ramadan berkah. Oke teman-teman, jadi tadi itu unboxing giveaway dari PS Store ya teman-teman. Dan buat kalian yang pengen dapat juga, silahkan kalian follow IG-nya PS Store dan Putra Siregar. Itu IG-nya papi ya teman-teman. Soalnya bulan Ramadan ini PS Store bagi-bagi HP sampai 300 selama bulan Ramadan. Jadi kalian bisa ikutan giveaway-nya sekarang. Masih ada waktu ya teman-teman. Dan bisa kalian contoh komenan dari aku kemarin yang alhamdulillah aku jadi salah satu orang yang beruntung bisa kecolek sama papi. Silahkan kalian coba dan semoga berhasil ya teman-teman. Oke, jangan lupa subscribe, like, and share-nya ya. Assalamualaikum teman-teman. Bye-bye.